الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. وعن عائشة. وعن عائشة, lan saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, muga-muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah, anha saking Sayyidah Aisyah, qalat, dawuh sapa Sayyidatuna Aisyah, sami'tu, tau krungu sapa ingsun, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ing Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, hale dawuh sapa Rasulullah. Rupane dawuh, yud'a, bakal den panggil, bakal den celuk. Sapa bil qadhi, wong kang ngukumi, qadhi. Sapa bil qadhi, wong kang tukang ngukumi, al adili, kang adil. Kapan sing dipanggil? Yaumal qiyamati, besok ing dalem dina kiamat. Fayalqa, mongko ketemu sapa si qadhi, min syiddatil hisabi, saking sangete hisaban. Min syiddatil hisabi, saking bangete hisaban. Ketemu ma ing barang yatamanna kang arep-arep sapa si al-qadhi, annahu, sak temene qadhi iku lam yaqdi, ora ngukumi sapa si al-qadhi, ora ngukumi baina tsnaini ing dalem antarane wong loro, fi umurihi ing dalem umure al-qadhi, fi umurihi ing dalem saumure al-qadhi, rawahu. Nyeritaaken hu ing hadis sapa Ibnu Hibban, Imam Ibn Hibban, wa akhrajahu, lan ngetoaken hu ing hadis sapa Al-Baihaqi, Imam Baihaqi. Wa lafdhuhu, utawi lafate hadis iku fi samrat, iku fi tamratin ing dalem, fi tamratin iku ing dalem sak kurma. Wa lafdhuhu, utawi lafate hadis iku fi tamratin ing dalem sak kurma. Dari Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Yud'a bil qadhi al-adil yaumal qiyamah." Seorang qadhi yang memutuskan satu perkara, al-adili, yang mempunyai sifat adil, yud'a, kelak akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaumal qiyamati, pada hari kiamat. Fayalqa min syiddatil hisab, maka si qadhi akan menjumpai min syiddatil hisab, sangatnya hisaban, sulitnya hisaban. Ma yatamanna annahu lam yaqdi baina itsnain fi umurih. Al-qadhi, orang yang memutuskan perkara tersebut, berharap, "Seandainya aku hidup di atas dunia, selama aku hidup di atas dunia umurku, aku tidak memutuskan di antara dua orang yang bertikai." Qadhi, orèng sè mutusaghi parkara nèka kan andi' sèfat adil. Anè kan andi' sèfat adil. Sè ngokomè teppa' ponan okomanna. Ghu-lagghu' neng akhèrat nèka berharap, "Lah, iyâ engko' anu apa sè engko' dhâddhi kodhi bilân? Anu apa engko' motosè dhu orèng sè andi' parkara rèya?" Padahal andi' sèfat adil nèka. Anapa ma' rep-arepan nèka? Min syiddatil hisab, karena hisaban saat nèka betul-betul sengsara. Hisaban saat nèka betul-betul parah ponan. "Dhu, jhâ' sakèng engko' ta' dhâddhi kodhi bilân, engko' ta' ngurusin parkara bilân kan engko' ta' rèpot kadhâriyâ engko', ta' ruwet kadhâriyâ engko'." Nah. Dhâddhi, mereka berharap, "Ma yatamanna annahu lam yaqdi baina itsnaini fi umurihi." Dhu, seandainya engko' bilân ghi' odi' neng attas dhunnya, ta' dhâddhi kodhi sè mutus parkara, ta' dhâddhi hakim engko'. Ta' katemmo bhâreng hisaban sè kadhâriyâ engko'. Nah, nèka sè èrep-arep. Sadhâjâna kodhi, sadhâjâna kodhi. Wa nèka sè adil, wa dâ' remma mon ta' adil nèka. Berharap dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèng dâri berharap napa? Berharap terro ta' dhâddhiyâ. Sakèng napa nyamana? Sakèng ruwetta, sakèng rèpotta, annahu yulaqi ahwalan wa syada'ida. Mangghi'in pan-bârâmpan karèpotan, wa syada'ida bân karuwettan, ahwalan, pakèwu-pakèwu, haulun min ahwalil yaumil qiyamah. Padahal si al-qadhi ghellâ' ampon tawallal fasla fil khusumat. Mereka memutuskan di antara dua orang yang bertikai dengan sebenar-benarnya putusna. Wa qadha bainan nasi bil qisti. Dan orang tersebut sudah memutuskan bil qisti dengan sebagai penengah, tengah-tengah putusna. Wa a'ta kulla dzi haqqin haqqah. Memberikan setiap orang yang mempunyai hak, haknya sudah diberikan dengan secara baik. Arè hak bâ'en, arè bânnè hak bâ'en. Ampon dilaksanakan dengan secara baik, normal ponan. Apakah mereka ghi' pantas menerima hukuman, seksaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah termasuk orèng nga' nèka termasuk golongan orèng-orèng sè èbhânto dening Allah Subhanahu wa Ta'ala? Enten. Enten, orèng sè qadhi sè adil, pejabat sè adil, umara sè adil dalam hal ka'dinto orèng sè memutuskan parkara nèka sokor adil, tetep menjumpai hal sè nga' nèka ghânèka. Sekalipun adil. Karena orèng patang tuntut kok nèka. Nah, nuntut kabbhi orèng nèka, mengambil hak-hakan. Arong ko andi' hak, nèko andi' hak. Empon la èputusin neng dhunnya secara adil, tapè kok èpatemmo polè dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' nèka. Ajâm nyampar ajâm sè laèn, bhender hèwan nèka ta' èhisab bi' Ghustè Allah. Coma menunjukkan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampè' ajâm sè nyampar ajâm laèn, embi' sè nyeruduk embi' laèn, sapè sè ngettè' sapè laèn, anèka bi' Ghustè Allah soro ngettè' kok. Hei, seruduk. Marè seruduk, marè nyampar, marè males, hari pembalasan saat nèka. Baru kemudian hewan-hewan ghellâ' èpadhâddhi abu dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orèng-orèng kafir berharap, "Ya laitani kuntu turaba." Duh, jhâ' sakèng engko' dhâddhi hewan, dhâddhi abu engko'. Ta' ngarep, "Ya laitani kuntu idhoma." Jhâ' sakèng engko' dhâddhi tolang, enten. Tolang pun karena ghi' èhisab bi' Ghustè Allah. Napa ghi' ètuntut bi' Ghustè Allah setiap tolang nèka. Sadhâjâna makhluk, baik nèka hayawan. Sehingga orèng kafir berharap, "Ya laitani kuntu turaba." Ya Allah, jhâ' sakèng ko' dhâddhi abu kan langsung ko' ta' èhisab kadhâriyâ. Bâdâ sè aèbuwân taon adâ' ta' èhisaban saat nèka. Padahal saarè neng akhèrat padâna 1000 taon neng dhunnya. Pas bârâmpa abit mon èbuwân taon neng alam akhèrat. Jhâreng 1000 taon neng dhunnya, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, satu hari neng akhèrat padâna 1000 taon neng alam dhunnya. Mon 1000 taon neng akhèrat pas kèra-kèra ghi' adâ' kalkulator pon. Ta' kowat mètong kalèyan nga' nèka. Ya. Wah, nèka orèng sè adil, Pak. Ko tèngal bahayana neng dina kiamat, sangsara neng dina kiamat, adâ' ta' èhisaban. Sampè' orèng-orèng saat nèka, "Ya Allah, mon pajhât kaulâ palebbu ka naraka, dhuli palebbu ka naraka, ta' sanggup, wis. Mon kaulâ pajhât èsèksa'a Ghustè, sèksa bhâi pon, kaulâ ta' sanggup kaulâ." Bâjângaghi, manossa awwal sampè' akhèr èpapolong dhâddhi sèttong neng mahsyar. Untuk diminta pertanggungan jawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halaluha hisab, wa haramuha iqab. Sè halal ètanya'aghi kabbhi pon bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè haram, empon, ta' osa ètanya'aghi. Pastè èsèksa. Nah, nèka parlo. Pejabat-pejabat nèka walaupun oca'an kaulâ nèka ta' èdingngaghi bi' mereka atau ta' sampai kepada mereka. Tapè minimal pola bâdâ orèng sè ghellem ngèmèrngaghi hadis nèka. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta' bhâkal lopot, ta' bhâkal lècèk dhâbuna Kanjeng Nabi. Sadhâjâ qadhi, orèng-orèng sè mutussaghi parkara neng dhunnya, atau orèng-orèng sè terkait kalabân urusan kehakiman untuk memutuskan satu perkara di antara dua orang yang sedang bertengkar, sekalipun memutuskan dengan cara yang baik, ampon memutuskan secara tengah-tengah, memberikan hak-hak orang lain yang berhak, membantu dan menolong orang yang membutuhkan pertolongan, tetep. Karena min syiddatil hisab, karena dâri santa'an, dâri sarana, dâri berratta hisaban ghu, sehingga mereka berharap, "Ma yatamanna annahu lam yaqdi baina itsnain fi umri." Duh, jhâ' sakèng engko' ta' dhâddhi qadhi, jhâ' sakèng engko' ta' ngurusi orèng, ta' iyâ. Nah, anèka harapan-harapan hampa, ponan. Harapan percuma, ponan, neng alam akhèrat orèng-orèng sè nga' nèka. Nah, hadirin para ikhwani rahimakumullah, dhâddhi pajhât orèng mon teppa'na berkuasa nèka loppa ka nèka. Ènasèhatna nga' napa nèka molo orèng karè kadhung larut dalam buayan kekuasaan, pona haus akan kekuasaan, rakus. Orèng mola rakus kekuasaan, haus akan kekuasaan. Èngghi terus berusaha untuk mempertahankan kekuasaan, apapun carana. Sehingga orèng-orèng kabbhi èangghep bilis, Pak. Lemah, ta' berdaya. Abâ' andi' kekuatan pajhât. Kabbhi lembaga-lembaga tetep berneng di bawah kekuasaanna. Bân mon ta' norot, èpeccatta. Bân mon ta' norot, èpaambuwâ. Bân enjâ', bân èpenjara'a. Tapè ketahuilah, dhâng-kadhâng orèng sè lemah nèka bâdâ sa'atta dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' kekuatan. Al-Imam èdhâbuwâghi dhinèng ulama, "At-tuyuru ta'kulun namlah, wa 'indama tamutu fa innan namla ya'kuluha. Adz-dzuruf qad tataghayyar. Fala tuqallil min sya'ni ahadin. Farubbama takunu qawiyyal yaum, walakin tadzkuruz zaman aqwa minka." At-tuyuru ta'kulun namlah, burung asalnya memakan daripada hewan yang bernama semut. "Wa 'indama tamutu fa innan namlah ya'kuluha." Akan tetapi, jika burung itu menjadi bangkai, mati, fa innan namlah ya'kuluha, maka semut akan memakannya. Adz-dzuruf qad tataghayyar, keadaan selalu berubah, silih berganti, roda terus berputar. Maka, jadi, jangan engkau meremehkan peran atau kedudukan seseorang pun, jangan kau anggap remeh, tidak mempunyai kekuatan. Bilis ta' andi' kekuatan sama sekali. Mano' dengan gagahnya, dengan sayapnya, kalabân cengkramannya, bangga, napa nyamana kowat, sa' nyama mano'. Bilis kalèng èkakan kabbhi. Tapè mon matè, ghâghâ nèka mon matè, bilis sè ngakan, Pak. Èkaroyok bi' bilis, Pak. Ternyata sè èangghep lemah, sè èangghep ta' berdaya, ternyata sè ghâghâ ghellâ' èkakan bi' sè nyama bilis. Adz-dzuruf tataghayyar. Keadaan selalu berubah. Bilân jhârâghân satèya koli, bânnya'. Bilân soghi, bilân ta' andi' satèya soghi, bânnya'. Tataghayyar. Selalu berubah-berubah. Maka jhâ' menganggap orèng nèka ta' andi' kekuatan, wahai orèng penguasa saat mangkèn. Bisa berubah. Fir'aun korang hebat. Haman korang hebat. Namrud korang hebat. Korun korang hebat. Adâ', matè kabbhi ponan. Bân matèna sia-sia. Ya, matèna bhâreng-bhâreng sè remeh. Tèngghâl masè dhâddhi bilis. Satu saat matè bi' bilis orèng nga' nèka. Ya, matè bi' bilis. Mon mangkèn bilis nyak-pènyak. Èngghi adâ' règhâna sa' nyama bilis nè mangkèn. Tapè satu saat orèng sè andi' kakowadhân nèka Dhâng-kadhâng bisa matè bân èkakan bilis. Ya, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ghep-ngangghep dâ' orèng nèka ngarèmèyaghi kadhudhukanna orèng. Wa, apa jiyâ kalakowan ta' pantes, kalakowan rèmè apa ajâ. Rakyat ta' berdaya, orèng kènè' kabbhi. Èmèng-èmèngè bhâreng, dâ' iyâ la ghellem, dâ' iyâ la ghellem, ko' tako' la tako'. Iyâ ghi' durung. Bisa jadi hari ini Anda berkuasa, tapi ingatlah, zaman itu lebih berkuasa daripadamu. Az-zaman aqwa minka. Zaman nèka lebih kuat daripada manossa. Tetep kala bi' zamanna ghulâ sampèyan. Ta' bhâkal mennang bi' zaman nèka. Omor terros ajhâlân. Zaman pancet. Ta' berubah zaman. Az-zaman lam yataghayyar. Orèng sè berubah. Terros ajhâlân. Omor 40, omor 50, omor 60. Wis. Molaè la awèlo omong la. Molaè ta' andi' kakowadhân ponan. Omongnga ta' patè toro' pisan. Az-zaman aqwa minka, zaman nèka lebih hebat, lebih perkasa daripada penguasa nèka. Lebih kuat daripada orèng sè andi' kakowadhân. Aina Qarun? Aina Haman? Aina Fir'aun? Aina Namrud? Dimma orèng-orèng bilân sè mufakhkhamun, yatakabbarun, orèng sè bong-sombong bilân salama odi' dhunnya? Wallahi hum fit turab, matè kabbhi. Èkakan apa sè? Èkakan bilis lem tana. Èkakan cacèng, èkakan ola', Pak. Ya. Nèka pon akhèr omor manossa ponan. Dhâddhi, jhâ' sampè' andi' rasa rakus sehingga menghalalkan segala cara apa polè dârâna ra'yat nèka pon èangghep halal ponan. Ya, èpatè'è bârâmpa orèng pon adâ' urusan, tè-atè nè. Wallahi, nèka luar biasa rajâna nèka hisabna ghu-lagghu è adâ'na Ghustè Allah. La dâ' remma jhâ' rèng sè adil bhâi nga' nèka ko'. Na'am, jhânjhina orèng sè adil nè pajhât sowarghâ. Jhânjhina Ghustè Allah dâ' pejabat sè adil, pemimpin sè adil, apa nèka sowarghâ. Coma untuk menuju sowarghâ ghi' ta' langsungan, tetep melalui rintangan sè nyama hisaban nèka. Orèng sè ta' èhisab sama sakalè, ya orèng sè ta' andi' pa-apa. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, ketika beliau sèttong peperangan ta' èpangghi. Dâ'emma Sayyidina Ali rèya? Beliau nèka Amirul Mukminin saat nèka. Pemimpin umat Islam. Èsarè ta' ètemmo. Arè bâjâna dhâ'âr rèya, bâjâna ngakan rèya. Èsarè Sayyidina Ali ka sè masjid, ka sè tempat nèka sobung. Ternyata Sayyidina Ali ngèrèm neng sèttong tempat adhâ'âr. Èpangghi bi' para sahabat, "Ya Amirul Mukminin, wahai pemimpin umat Islam, umat orèng sè beriman, sampèyan adhâ'âr napa nèka?" Roti kering, roti kering nèka mon èantemmaghi, Pak, sakè'. Ta' layak untuk dimakan. Nèka bânnè roti kering sampèyan, mon roti kering sampèyan bâdâ ghulâna. Roti kering, roti bâu kèng èpakerring. Ta' mowang mon è kanto. Nasè' bâu dhâddhi karat. Adâ' sè mowang pokon. Roti bâu rè la èjemmor dhâddhi roti kering. Ghi' nyaman èkakan. Anapa? Sabâb èola polè ghi' bâdâ ghulâna. Tapè roti kering neng arep mon ta' èbâghâ ka aèng, ta' bisa, ta' kennèng, ta' bisa èdhâ'âr. Lha, Sayyidina Ali nèka adhâ'âr roti kering, dhâ'ârna orèng sè ta' andi'. Padahal saat nèka beliau dhâddhi Amirul Mukminin. Nèka dhâ'ârân ta' pantes kaangghuy panjhennengngan. Nèka bâdâ dhâ'ârân sè layak untuk dimakan kaangghuy panjhennengngan. Nèka dhâ'ârân, dhâ'ârân napa nèka? La, nolak Sayyidina Ali. Arèya kakanan engko' ngabây dhibi'. Bahan-bahanna engko' namen dhibi'. Ghu-lagghu neng hisaban engko' ta' jhâng-lanjhâng partanya'an, sè èkakan engko' dâri dimma, ollè dâri dimma, pèssèna pèssè dâri dimma, arèya engko' bibitta namen dhibi', engko' aghâbây dhibi'. Ètanya'aghi bi' Ghustè Allah, ta' jhâng-lanjhâng tang partanya'an. Sanèka, Pak. Remma kèra-kèra abâ' rè. Sè la ngakanè rung-bârung malolo. Ngakan dhâng sabhârâng. Ur-bâur la ollèna nyèrap, can. Ngakan ollèna nyèrap. Nyèrap ngèbâssak, ya ta' nyèrap kakè. Molong berarti, ya. Sampè' nga' nèka Sayyidina Ali ollèna ngastèta. Imam Ibrahim bin Adham. Beliau ketika melaksanakan haji, beliau ta' poron ngènom aèng Zam-Zam karena kaèlangan neng parjhâlânan nèka kaèlangan. Dâpa' ka Mekkah, beliau ta' ghellem ngènom aèng Zam-Zam. "Anapa panjhennengngan Ngènom aèng Zam-Zam langsung ngènom bi' cèbu' lebbi bânnya'. Ta' osa ngènom bi' tanang. Lah, ko' mon ngènom bi' cèbu', cèbu'na sapa engko' ta' tao. Ko' ghu ètanya'aghi bâ'na ngènom ngangghuy cèbu', cèbu'na sapa? Ollè dâri mengko mon ngènom bhâreng tanang, karena cèbu'na èlang sa'at nèka. Akhèrra ngènom bhâreng tanang. Engko' ghu mon ètanya'aghi bi' Ghustè Allah, ngènom bi' apa? Bi' tanang. Aèng apa? Aèng Zam-Zam. Ta' lanjhâng tang hisaban, ta' lanjhâng tang urusan. Allah, ya. Berarti dinah ta' osa andi' montor sampèyan la. Lanjhâng ollè dâri Jepang, Jepang ollè dâri Roma, sabhârâng urusanna, ya. Ta' ala kulli hal, minimal halal nèka jhâ' sampè' èlangngaghi. Kalakowan sè halal, jhâ' poko' dhâ'ârânna dhâ'âr, jhâ' poko' kalakowanna kalako. Kan halal, arapa jhâ' tang abâ' dhibi'? Apa urusanna? Jhâ' ngajhuwâl, jhuwâl dhibi', tang andi', tang andi' dhibi'. Iyâ, kèng sè ngellonè bâ'na jâ ta' bi' dhibi'ân jâ lakèna orèng jâ. Mon dâ' adâ' napa tang andi' dhibi', halal kaangghuy engko'. Engko' ta' ngorugiyaghi orèng ko'. Tang andi' dhibi'. Iyâ, din bâ'na sè ngoca'in orèng, kèng sè ngellonè bâ'na sapa? Mon ta' lakèna orèng. Dhâddhi, halal nèka penting. Sebagian ulama dhâng-kadhâng begitu menghargai dâ' ka sè halal nèka, termasuk Al-Habib Abdul Qadir bin Husain Assegaf Pasuruan nèka. Mon bâdâ ojhân nèka, beliau langsung narèma aèng, ta' lèbât ghentèng, ta' lèbât pancoran, langsung andi' tempat khusus. Ghâbây mandi, ghâbây asèram, ghâbây napa. Senneng mon ojhân. Nah, karena arèya aèng sè ghu-lagghu ta' ngalèbâti kran, ta' ngalèbâti sanyo, ta' lèbâti paralon. Dhâddhi hisabna ta' patè lanjhâng ongghu. Dâ' bâlumbâng saè, iyâ, padâ bhâi dâ' bâlumbâng. Yang coma abângkang wa bân di atas. Sanèka, Pak. Lah, nèka sakèng berrâtta hisaban ghu-lagghu neng akhèrat. Marghâna mon ngèdhing ayat yang dalam Al-Qur'an. Napa? Dalam Al-Qur'an, dalam surat napa ka'issa? Soro Allahumma hasibni hisaban yasira, sanèka ka'issa. Ya Allah, hisaban dan hisab kaulâ kalabân hisaban sè, napa nyamana, sè ringan, Ghustè. Hisaban sè ringan. Kè hisaban sè ringan minimal ghi' tettep ètanya'aghi omorra bâdâ emma. Ta' mungkin lopot dâri nèka manossa nèka ghu-lagghu neng alam akhèrat. Ta' kèra lopot dâri nèka. Dâri omor è bâdâ emma, kasèhatan è bâdâ emma, sakèyan abit la èberri' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka hadis dalil napa? Dalil ala syiddati hisabil qudhati fi yaumil qiyamah. Anèka hadis nerrangaghi dalil sangatnya hisaban bagi qadhi, orang yang memutuskan perkara, fi yaumil qiyamati, besok hari kiamat. Karena napa? Wa dzalika lima yata'ataunahu minal khatar. Karena perbuatan nèka sangat rentan, ponan. Khatar, sangat mengkhawatirkan, ponan. Lakona qadhi, lakona hakim, lakona orèng sè motossaghi parkara nèka sangat mengkhawatirkan, ponan. Semma' sara ka narakana. Semma' sara ka narakana. Minal khatar, ponan. Kaangghuy orèng-orèng sè la kadhung dhâddhi dâ' remma, fayambaghi lahu an yataharral haqqa. Maka hendaklah bagi si qadhi atau hakim untuk benar-benar bersungguh-sungguh di dalam menegakkan yang kebenaran, al-haq. Wa yablughu fihi, dan menyampaikan sesuatu perkara yang hak. Menghindar, wa yahdharu min khulata'is su', menghindar daripada orang-orang yang jelek. Minal wukala wal a'wan, orèng-orèng wakil-wakil sè jhubâ' nèka wukala, jamak daripada wakil. Wakil-wakil sè bejjhât nèka jhâuwi. Ya, ta' bisa coma èhindari, coba jhâ' la apolong bân arè, Pak. Wakil rèya, wakil rakyat, wakil ka'issa, wakil nèka. Minal wukala, nèka perwakilan kabbhi nèka. Wakil rakyat, wakil rakyat, wakil rakyat. Wukala as-su', orèng-orèng sè ollè perwakilan tapè sè bâ'-jhubâ', wal a'wan, dan pembantu-pembantu sè jhubâ', hindari. Apa mungkin kaulâ bi' sampèyan nèka mon dhâddhi bisa menghindar dâri orèng-orèng sè nga' nèka? Ta' kèra. Kecuali sampèyan mampu, Pa' Ambu, arèya ta' ghenna, perangkat ta' ghenna. Ambu. Arèya wet-meruwet, yâ. Bendahara kemma pèssèna, ta' mau catet netto. Ambu. Sekretaris kemma catet, ta' ghenna bhender. Ambu. Coma bânnya' mosona, Pa'. Mon parlo sattet rèng kadhâ jârèya. Sokor mampu nga' nèka ta' masalah. Mon sokor napa nyamana bisa maambu atau bisa nandhânin sistem-sistem sè bobrok nga' nèka. Mon enten, ya bânnya'an ka narakana. Èngghi. Bânnya'an ka narakana. Sampèyan jujur, sampèyan adil. Coma bawahan sampèyan ta' adil. Amaèn è bâlâkang, amaèn è budi. Seakan-akan abâ' nolongè dâ' hakim, dâ' ka kodhi, padahal nolongè dâ' orèng-orèng sè ta' bhendher ghellâ', maèn budi. Sampèyan ta' onèng, ya sampèyan tettep la, mè' ta' èoro, sèngko' la ta' onèng, bâ tadâ' alasan ta' onèng nèka. Mon bâdâ alasan ta' tao, ta' nyaman. Bân mano, ta' tao bulâ malaèkat ngaku halal, hu ta' haram ghi saporana, ta' nyaman. Mon dâ' iyâ. Ta' ollè ta'? Ta' karo dhi' ètho', ta' mon è dinna' bâ'na. Oh, ta' tao bâ'na. Èngghi ta' onèng kaulâ. Billahi kaulâ ta' onèng. Dâ' malaèkat ta' onèng, asompa. Bâ, bânnè kennengnga napa? Sompa ta, Pa' Haji? Soron sapa bâ'na sakarepan? Jhâ' kèng bâ'na ngastètè, yâ. Can bulâ ngaku ollè. Tè can kakè, can malaèkat. Ghi saporan, bâdâ bârâ' adâ' ra' saporan. Malaèkat bâjâ tè cabut rasa rahmat bi' Pangèran. Rasa nèser jâ tadâ'. Mon malaèkat andi' rasa nèser, tè ètolong kabbhi, Pa'. Oh, iyâ, la, la, la. Wis, wis. Ta' tèghâ mellas, mowana tok la nèser. Mowana tok jâ la nèser. Dhâddhi bi' Ghustè Allah pajhât malaèkat ècabut rasa nèser. Ta' andi' rasa nèser malaèkat. Bilâ ta' bhendher adâ' sapana. Arèya bilân sè èwal-kawal rajâna. Yâ. Salamet bân engko' malaèkat. Wah, bulâ dhâddhi malaèkat. Kala' teppa' jiyâ bi' engko'. Bâ'en rè sè èwal-kawal. Mon orèng ta' nyèngghâ ètèmpakè kabbhi bân bâ'en. Sa kemma pangawalla. Satpol PP-na kemma, patwalla kemma. Adâ', adâ' kabbhi. Ngètèk kabbhi sa'at nèka, Pa'. Arèya sè andi' bodyguard, rowa. Arèya sè andi' ana' buwa bânnya', prèi sobung, Pa'. Ya, semakin banyak a'wan, semakin banyak orèng sè membantu, semakin banyak orèng sè membantu, ya semakin banyak hisabna ghu. Karena pembantu nèka jhughân jhurâghân ghellâ' bertanggung jawab sepenuhnya, sholatta, pasana, dhâ'ârna, sadhâjâ. Nah, la nèka dhâri sarana paghi' yaumul hisab neng mahsyar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, adapun orèng-orèng sè pajhât motosèn kalabân hokomma Ghustè Allah, èngghi sowarghâ, coma hisabna nèka ala khotor, berat hisabna nèka. Naam, pejabat-pejabat sè adil, pejabat-pejabat sè betul-betul mèkkèrè ka ra'yat. Èngghi, èberri' bi' Ghustè Allah keistimewaan. Coma ghi' ta' kalah pentingnga, bahaya-bahayana nèka jhughân parlo èajhi. Bânnè kèng karo maso' sowarghâ mon adil jâ'ân, du raka'at jâ lebbi afdhal tènèmbhâng orèng ibâdâ sè bârâmpa taon jâ'ân. Dhâri pejabat sè adil, du raka'at jâ. Iyâ, nyo adil, orèng bân adil karo dâ' pendukung, ètto' bagi rata ka pendukung. Mon sè ta' dukung ta' ollè pa-apa, ècorèt kabbhi, Pa'. La, dhâri dimma kaadilan nga' nèka? Nah, dhâddhi nèka, dhâddhi bagi pejabat, panguasa, jhâ' sampè', ya, andi' pèkkèran orèng rè ta' andi' kakowadhân, èangghep bilis, ketahuilah. Bilis sè ta' èangghep bi' sampèyan, èangghep remeh, tapè sampèyan mon matè, ya, bhuto ka bilis jiyâ. Mano' nèka mon matè, sè ngakan bilis, sè karoyok bi' bilis. Karena keadaan nèka selalu berubah, terus roda berputar. Maka jhâ' sampè' ngaremmèyaghi keadaan orèng. Takunu qawiyal yaum, hari ini engkau menjadi penguasa. Hari ini engkau menjadi pejabat. Hari ini engkau menjadi seseorang yang kuat. Walakin tadhkur, az-zaman aqwa minka. Tapi ingatlah, ingat, az-zaman aqwa minka. Zaman akan lebih kuat darimu. Lho, bânnya' orèng sè hebat-hebat la matè kabbhi. Sè congka', sè sombong, sè sabhârângnga andi' kakowadhân pon matè kabbhi. Zaman ta' bisa ambu. Terus berjalan. Kaulâ bi' sampèyan berubah. Tambah towa, tambah towa, tambah towa, ampon ta' andi' kakowadhân sama sakalè. Nah, anèka sakèng sarana hisabna kaangghuy qadhi atau pejabat sè memutuskan parkarana orèng laèn. Padahal kalabân cara adil, yud'a. Èpanggil ghu-lagghu' neng dina kiamat, èngghi panèka bil qadhi al-adili. Orèng sè mutussaghi parkara al-adili, sè adil. Ghi' nga' nèka kabâdâ'ânna, pas pakowa mon sè ta' adil, pakowa sè zalim ka orèng, Pak. Ya, pakowa sè zalim ka orèng, naudzubillah. Tsumma naudzubillah. Duh, molaè nga' ghânèka, ter na' poto adâ' sè dhâddhiyâ pa-apa mon nga' nèka, Pak. Ta' mampu rassana, dâ' remma ghu-lagghu' neng akhèrat, ta. Ya. Dhâddhi orèng sè biyasa bhâi la. Dhâddhi orèng sè taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya taat ka pamarènta, ulil amri. La ta' osa ngabây gerakan-gerakan sè acem-macem. Yes. Dhâddhi orèng sè anu bhâi la. Sè biyasa la majâr pajek, ya la bâjâr pajek. Ya la wis. Orang bijak taat bayar pajak deh, ya. Orang bijak taat bayar pajak. Pajak èpaghemmet. Bi' dhânyang jâ, ya. Majâ dhânyang èberri' kakanan, ya dâ' kennyang jâ la dhânyang bân, ya. Adâ' bân majâ la tokang ngakan dhânyang, ya. Sè majâr tang ta' otang. Èdina ghu-lagghu' hisabna bi'-dhibi'. Naam. La ilaha illallah, ter moghâ padâ salamet, ya. Dhâddhi hisaban nèka luar biasa ghu-lagghu'. Ghi masè kaulâ. Colo' kaulâ ghu-lagghu' ghi bânnya' kèya hisab mon sampèyan karo ngèdingngaghi tok, tapè kaulâ nèka ècolo' panèka jâ' sèyang malem amonyè. Pagi amonyè, sore amonyè, malem amonyè. Dâ' remma jâ' lakon teppa' lako amonyè malolo. Rèken mano'. Èngghi. Bâgiyân sè yong-riyong malolo ponan. Ghi padâ berrâ' kèya, padâ berrâ' kèya ghu-lagghu'. Lèsan nèka ghu-lagghu' bâdâ hisaban palèng abit ghibâr neng lèsan ponan. Ghu-lagghu', ya, "Taquluna ma la taf'alun." Bâ'na ngoca' tapè bâ'na ta' ngalakonè napa sè èoca'. "Kabura maqtan 'indallah an taqulu ma la taf'alun." Allah Ta'ala palèng bendhu dâ' orèng sè aomong, tapè omongnga ta' cocok bân kalakowanna. Naudzubillah. Dhâddhi masè kaulâ bânnè orèng kasakonè'an hisaban, waduh, tamba bânnya'an, ya tamba bânnya', Pak. Jadi, sè nya'-bânnya' bân la. Èngghi, tamba bânnya' sabhârâng ghi tamba partanya'anna. Sendok bârâmpa sendok, kalambhi bârâmpa kalambhi, sarong bârâmpa sarong, pèssè bârâmpa. Dâ' remma terros. Ya, ya alako bhâi sè. Ghi' molaè la tèdung la bungkon. Can binèna mèla ta' alako. Hisaban lè' ghu-lagghu' lè'. Dah, mè' ngajhi bab jiyâ. Can binèna. Lagghu' la tèdung polè. Ta' sanggup ko' lè'. Wis, hisaban berrâ' ghu-lagghu' neng akhèrat. Ngèbâ'ân sa' alako ngèlè ko, bâ. Dhâddhi sè binè' soro alako. Nah, bâ'na to-ratowan. Nèka, mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Kaulâ hanya sekedar corong penyampai. Ghânèka pon berrâtta orèng ghu-lagghu' èpanggil bâng-sèbâng dening Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dimintai pertanggungan jawab omorra, kasehatanna, dhunnyana, kabbhi adâ' sè lopot dâri pertanyaan. Nah, kaangghuy khusus pamarènta nèka. Anèka berrâ' ampon sampè' berharap jâ' sakèng engko' ta' dhâddhi pejabat bilân, ta' ngokomèn orèng neng dhunnya, ta' abit dâ' iyâ rèya engko' manjeng. Manjeng è adâ'na Pangèran, Pak. Al-wuquf baina yadayillah. Mandhek è adâ'na Ghustè Allah. Mon pas ngèbâ dhusa, èsabâ' dimma mowar, ya? Lamon èsapora bi' Pangèran, ghi' tettep dhusa, èsabâ' mowar sabâ' dimma? Ngaddhep ka Pangèran ngèbâ dhusa sè nga' nèka bânnya'an. Bâ' la èsapora dhusana, mon ta' èsapora bi' Ghustè Allah. Sanèka. Jhâ' aromasa aman, wah, tennang. Marè sanèka marè hisaban, ghi' ngalèbâti jembatan Siratal Mustaqim, lebbi kènè' dâri obu', lebbi tajem dâri silè. Bâdâ mizan, mizan nèka tèmbhângan. Ghi' bâdâ hisaban, bâdâ mizan. Adhu, Padâ remma kèra-kèra. Ya, ta' onèng posisi ghuli sampèyan saat nèka bâdâ è ka'emma. Jhâ' manossa dâri awal sampè' akhèr èpapolong dhâddhi sèttong. Ya, dâri zamanna Nabi Adam sampè' manossa terakhir. Hanya adântè' pertanggungan jawab dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun orèng sè amalla saè, ta' ngurugiyaghi orèng laèn, insyaallah sakejjhâ' hisabna. Nah, dhâddhi pon la sè bâdâ nèka pon lakonè ponan, sè halal nèka. Ta' osa ngen-angen sè terro rowa terro rèya tapè haram, ta' sombut, Pak. Dhâ'ârân ghi' sanèka. Sè halal nèka pon dhigghâl pon masalah cet-pancet, masalah istiqomah, tarnya' tok. Dâlâ embi' ta' mèlo. Dinah la poko'en halal. Daripada masakan sè saè tapè ta' temmo asal usulla. Gimala mon pajhât orèng nèka la ghenna kebanyakan pèssè otabâ dhunnyana nèka pon sebagian besar dari parkara sè haram, bisa kakan. Mon pajhât la pon kemungkinan harta bendana sebagian besar anèka sè haram. Dhâddhi hindari ponan. Apa-apa kè' tabu' ta? Apasa ta? Sè kèra ta' ngakan parkara sè nga' nèka. Mon pajhât pon jelas otabâ pon terkenal kalakowanna bhârâng ta' bhendher. Naam. Ter moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Wa an Abi Bakrah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل وأخلاء أتقياء علماء نحظى بالخير كل شر. ربنا واصلح كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر وصلاة الله تغشى المصطفى من صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة.